Sè èkoca'aghi nyambung, è nalèka ghellâ' bhâlâ ka'dinto megghâ' dâ' ka abâ'. Ka'dinto nyambung nyamana. Dhâddhi ca'-oca'an nyambung bhâlâ. Sè èkoca'aghi nyambung bhâlâ sè pegghâ'ân. Padâ bân kabel-kabella sambung jârèya. Mon ta' pegghâ' soro sambung. Kan jârèya ghânèka logikana. "Falyasil rahimahu," maka nyambunga orèng ghellâ' dâ' ka bhâlâna. Dan saèngghâ Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu jhughân, "Laisal wasilu bil mukafi'i, wa innamal wasilu alladzi," kadhâng man, "alladzi," otabâ man, "idza qata'athu rahimuhu wasalaha." Dhâddhi, sè èkoca'aghi orèng nyambung bhâlâ ka'dinto bânnè orèng sè les-bâlessan. Bârâmma sè èkoca' les-bâlessan, bhâlâna amaèn, èmaènè kèya. Ka'dinto ghi' bânnè nyambung sè top. Jhâ' la kala maèn, bhâlâna mèsem, mèsem kèya. Bhâlâna nyapa, nyapa kèya. Èonjhâng bân bhâlâna, èonjhâng kèya. Mon ta' èonjhâng bân bhâlâna, ta' èonjhâng kèya. Kan ka'dinto sè bânnya' bânnè mukafi. Siran tao kasirun. Tapè ca'èpon Kanjeng Nabi sè èkoca'aghi nyambung bhâlâ iyâ arèya, man arèya orèng, otabâ alladzi arèya orèng, qata'athu rahimuhu, qata'athu rahimuhu, sè megghâ' dâ' ka orèng jârèya, rahimuhu sapa bhâlâna, wasalaha, maka orèng jârèya pas nyambung. Ghânèka nyamana ghellâ' silaturahim. Ta' amaèn sakalè, èmaènè. Mandhi atemmo ngo'-marongo' èsapa. Mandhi atemmo malèntos èra' embalo, "Dâmma adhika?" Pagghun malèngos. Terros pagghun malèngos èkeppa', "Dâmma adhika?" Ghânèka nyamana wasil. Ghânèka wasil sè samporna. Coma rang-rang, orèng sè dâpa' ka ghâliyâ rang-rang. Sè dâpa' dâ' ka kellas wasil ghânèka rang-rang. Sè bânnya' orèng panèka bâdâ è kellas mukafi, les-bâlessan. Ghâlâ kan bhâlâna dhika kan duwâ' pona èngghi. Dhika bhâkal sè kamaèn dhâsa. Bhâkal sè kabengko kèya. Bhâkal kan bhâlâna dhika kèya. Duwâ' bhâlâna kèya dhika. Bo, cè' teka duwâ' po. Cè' teka temmo nyapa. Kan jhâ' teka solunya kan. Ghânèka mukafi. Lha, bâdâ sè jhubâ', sè jhubâ' parana koti, megghâ' dâ' ka bhâlâna koti. Dhâddhi mon sè parengnga kan to lumayan, kellas parengnga ghi' lumayan, salèng bâles. Tapè sè afdal, ngghi nafsu sè ghi' bhuru. È nalèka ghellâ' ta' maèn, maènè, è nalèka ghellâ' ta' èonjhâng, onjhâng, è nalèka ta' nyapa, sapa, olok. Lha, ghânèka sè èkoca'aghi wasil sè samporna. Falyasil rahimahu. Coma kadhi ator, karana ka'dinto pangkat, makom, kellas. Ta' sakabbhiyânna bhunten orèng sè bâdâ hubungan famili sareng orèng laèn sè bisa alaksana'aghi wasil sè hakiki. Sè bânnya' ambu ghân mukafi. "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," dhinèng sapa-sapa orèng kana sè bâdâ pasèra orèng yu'minu panèka iman billahi dâ' ka Allah, wal yaumil akhir bân arè dhi-budhi, falyaqul khairan. Lamon abâ'na parcajâ ka Allah, parcajâ dâ' ka arè kiamat, parcajâ dâ' ka parkara-parkara sè akan terjadi marèna kiamat. Falyaqul khairan, maka acaca'a pasèra orèng khairan kalabân caca sè bhâghus. Lamon acaca, cacana pabhâghus. Caca sè aghuna, ngajhâk dâ' ka bhâghus, ngalang dâ' ka parkara jhubâ'. Cacana sè bâdâ ghunana. Lamon ta' bisa, au liyasmut, otabâ neng-enneng, jhâ' caca. Orèng panèka neng-enneng atau bisa Anyama ibadah jhughân dâ' ka Allah. Neng-enneng. Ma' neng-enneng, tako' sala, bhender, tako' asala'an, neng-enneng. Anèka bârâ' nilai jhughân. Acaca bâdâ nilaiya, neng-enneng bâdâ nilaiya. Manabi politik, acaca bâdâ règhâna, neng-enneng èbâjâr kèya. Tinggal sampèyan kon, teka kon neng-enneng. Neng-enneng 25 juta. Mon ibu, neng-enneng karo. Sè penting sampèyan jhâ' ngomong. Coba bâdâ ka kanan, coba bâdâ ka kacèr. Bârâmma, audias mot. Ghânèka parpana ngamallaghi hadis jâ' lagi ya. "Falyaqul khairan," kaulâ tolongè. Sampèyan kodhu siap nolongè bhâdhân kaulâ, sareng bhâdhân kaulâ pas dengan èbâjâr sekian, sekian, sekian. Pumpon, kaulâ ta' anu, ten, soalla kaulâ kanca kompolan macem-macem. Oh, èngghi, audias mot. Bârâmpa 25 juta, audias mot. Anèka berlaku è politik ketika itu. Tapi orèng ka'dinto è politik neng-enneng ka'dinto amacem. Bâdâ sè karana ghânèka, bâdâ sè lakar ongghuwân ongghu. Neng-ennengnga bhâi, ento ampon bâdâ nilaiya mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâ' sèngko' orèng-orèng kona, ento kan bânnya'. Orèng-orèng kona kènto rang-rang sè budhu-buwân. Coma lamon ghellâ' mangghi tamoy kodhu towan roma ka'dinto ghâsèk napa ghi' nyacaè dâ' ka tamoyya. Bânnè audias mot. Alongghu, pan neng-enneng. Berarti bidhâ, bidhâ pon neng-enneng. "Ala ta'kulun," ngèrèng dhâ'âr, mara dhâ'âr neng-enneng. Aroko' bâng-jhâbâng. Napa-napa, samangkèn bânnya'na HP. Hentikan HP ghellâ'. Mon pas HP tegghu, sè namoy HP-na ghellâ' ajhâlân, terros bârâmma towan romana HP-na èpajhâlân kèya? Kita ada. Dhâddhi towan roma kodhu kadhi ka'dinto, kodhu nyarè bahan. Kadhi ponapa ghellâ' tamoy ka'dinto sè sennengnga. Sabâb manabi samangkèn tamoy dâteng coma èkaangkaè, pas ta' ècacaè, kan bisa tersinggung. Mon sè ngoca' è atèna tamoyya, "Engko' dâ' enna' bânnè nyarè bidhâng. Engko' dâ' enna' bânnè terro ngènom kopi, bânnè." Terro tor-catorana. Sakanca'an, saratangghâ'ân, sabudhâ'ân. Ma' tao terro senneng aroko', neng-enneng. Dhâddhi ka'dinto tamaso' adab. Adab itu, adab èpon al-mudhif. Tata kramana ghellâ' towan roma. Dhâddhi akadhi ator sè ghi' dhimèn, tata krama ka'dinto bâdâ tata kramana towan romana, jhughân bâdâ tata kramana tamoyya. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Syuraih Khuwailid bin Amr Al-Khuzai radhiyallahu anhu qal, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul," mèreng bhâdhân kaulâ dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hal adhâbu, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim dhaifah." Falyukrim, maka amoljâ'aghi orèng jârèya dhaifahu dâ' ka tamoyya, jaizatahu, jaizahna. Dâ' ka'dinto bâdâ tello' macem istilah. È masalah dhiyafah. È masalah ghellâ' namoy, ka'dinto ghellâ' bâdâ tello' istilah. "Falyukrim dhaifahu jaizatahu." Maka amoljâ'aghi orèng jârèya dhaifahu dâ' ka tamoyya, jaizatahu, jaizana. Ka'dinto bâdâ istimal, ca'èpon orèng sè anu, èkoca'aghi bâdâ istimal. Qalu, mator sahabat, "Ya Rasulullah, wa ma jaizatuhu, ponapa ghellâ' jaizana?" Jaizah kan coma bicara istilah atiyah, paparèng. Artèna maka amoljâ'aghi orèng jârèya dhaifahu dâ' ka tamoyya, jaizatahu, dâ' ka paparèngnga. Kaangka'anna. Dhâddhi mator sahabat, "Ponapa ka'dinto jaizana?" Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Yaumuhu wa lailatuhu." È arèna ghellâ' tamoy, wa lailatuhu, bân malemma tamoy. Saarè samalem ka'dinto nyamana jaizah. Dhâddhi anggep kaangka'an. Kaangka'an tor-ator sè èatorraghi dâ' ka tamoy saarè samalem ka'dinto anyama jaizah. Wa dhiyafatu salasatu ayyamin, dhinèng dhiyafah, itu sè kapèng duwâ'. Salasatu ayyamin, panèka tello arè. Sè laèn-laèn, bâdâ jaizah, bâdâ dhiyafah. Fama kana wara'a dzalika fahuwa shadaqatun alaih. Fama maka dhinèng kaang-kaang kana sè bâdâ ma wara'a dzalika marèna jârèya, marèna sè tello arè, fahuwa maka dhinèng ma jârèya shadaqatun alaih, anèka mènangka rebbhâ alaihi dâ' ka tamoy. Wa qad qala al-ulama, al-matlubu minal mudhif an yubaligha fi ikramid dhaifi al-yaumal awwala wa lailatahu. Ghâto jaizah. Dhâddhi, tamoy, è nalèka bâdâ jhâlem kabâdâ'ân saarè samalem, ka'dinto ha'na tamoy ka'dinto jaizah. Jaizah ka'dinto maksoddhâ, towan roma ka'dinto kodhu ngormat sè ongghu-ongghu dâ' ka tamoy. Sampè' bâdâ sabâgiyân ka'dinto orèng sufi è bâkto ngatamoy orèng panèka è hari pertama, sèyangnga bân lem-malemma, lho ka'dinto èangka'è kalabân kaangka'an sè sampè' bâlânjhâ, makalowar bâlânjhâ sè biyasana èkabâlânjhâ sabulân. Èangka'aghi. Tapè èangka'aghi yaumahu wa lailatahu, è jaizah. Dhâddhi, sè nyama jaizah ka'dinto agak ditekan. Dhâddhi, orèng ka'dinto kodhu napa, aghâtèyaghi ongghu dâ' ka tamoy è dâlem ghellâ' saarè samalem. Kodhu mubalaghah fil ikram. Wa fi baqil yaumaini ya'ti lahu bima yatayassaru minal ikram ghaira mubalighin fihi kal yaumil awwal. Dhiyafah mantè hari kedua, ketiga ka'dinto sabâdâna. Ta' cara sè ghellâ'. Dhâddhi, mon bisa pertama nyambelli sapè, nyambelli embi'. Tamoy jhâ' rèng bânnya' panèka dhibi'. Tello motor. Mungkin bânnè ibla kèya mon tello motor. Tamoy tello motor, mèlè. Nyambelli embi', embi' nganè kènè' arghâ 500. Mungkin bânnè mubalaghah bânnè. Dhâddhi hari pertama jhâ' iso. Ka'dinto kodhu ngormadhâ kodhu èpabânnya'. Hari kedua, ketiga, sabâdâna. Ghânèka nyamana ampon ngallè dâ' ka dhiyafah. Lebbina dhâri ghânèka, samponna ghânèka, "Fama kana wara'a dzalika fahuwa shadaqatun alaih." Lebbina sè tello arè ghânèka ampon èkaangka'è èngghi, ta' èkaangka'è èngghi. Soalnya tako' pas ngoca' towan romana, "Bu, arèya bânnè pèra' èlmo tèmor sè kataros." Mon tamoyya ghellâ' tello motor bis mini, tello arè lumayan, jhâ' ghi' bâdâ tello arè. Marè jârèya. Lah, ghânèka, mon èkoca'aghi ghellâ', "Fahuwa shadaqatun lahu." Bâdâ èngghi, tadâ' èngghi, ampon cokop. Lah, coma tradisi kadhi ka'dinto lho, kan. Tradisi, tapè kan tradisi sè NU ka'dinto sombherra kabbhi dhâri sunnah. Coma pas èkoca'aghi tradisi, karena napa pon dhâddhi kabiyasaan. Ampon ta' bisa èrongkè'. Kan kadhi ka'dinto tradisi. Dhâddhi sunnah ka'dinto mon ampon dhâddhi tradisi, dhâddhi kabiyasaan, dhâddhi budaya, ta' bisa. Ngèstop ta' bisa. Sè dhâddhi tradisi, tamoy ngèrèng cara ghânèka. È hari pertama mesti pangkon. Mèla ghânèka, apa katamoyana? Katamoyana, molaè nèko, molaè nèko, molaè nèko, molaè nèko. Mati lagghu lagi ollè lèrèn. Hari kedua, ollè lèrèn ta' cara ghânèka. Hari ketiga. Tamoy, tamoy, enten cara pèttong arè bâdâ dhiyâ. Iyâ bâdâ. Nah. Lah, mangkèn masalahna. Ponapa samangkèn orèng sè amaèn ka panjhennengngan, sè namoy ka panjhennengngan, tatangghâna panjhennengngan namoy, kancana namoy, bâ' anyama dhaif? Bâ' nyama tamoy, sè artèpon tamoy ka'dinto andi' hak jaizah, Dhiyafah sampè' dibudhi sadaqah. Hal kullu man kana yazuruni yusamma dhaifan? Atau bâdâ sèttong katerrangan, sabbhân-sabbhân orèng ènto sè entar bhâdhân ka kaulâ ka'dinto bâ' anyama tamoy. Sangka manabi tamoy akadhi sè ghellâ'. Ad-dhaif alladzi yajibu ikramuhu wa lahu haqqun 'alal mudhif huwa ad-dhaiful musafiru wa huwa al-qadimu min baladin akhar. Dhâddhi sè aghâ' ditekan bhâdhân kaulâ ka'dinto napa ngangka'è dâ' ka tamoy, tamoy ka'dinto manabi pendatang musafir, pendatang dari daerah lain. Mon tatangghâna kita usaha, no. Seperti tatangghâna mau bârâmma, kita terus sakali itu salihin. Tatangghâna. Napa-napa polè tamoy lala'. Ma' bilâ sè ambu ya, biar ngaji milo, no. Anu, kok dia isa untuk lagi. Bânnè dia apa dia isa. Dhâddhi tamoy ka'dinto al-musafir sèttong, pas al-qadim min baladin akhar, dâri Jhâbâ. Sampè' lambâ', tanya samangkèn. Lambâ' panèka yang dhulân dhâddhi tradisi, mungkin sampè' ka Gepporan. Nalèka bâdâ bhâlâ dâri Jhâbâ, si A dâri Jhâbâ, lè ka'dinto bhâlâna sè laèn tokang ngonè'è. Kan jârèya, kan? Enga' jârèya, Bu. Kan bhâlâ sè laèn. Ngonè'è, pastè. Ngonè'è. Lagguna è bhâlâ ka'dinto. Lè ka'dinto èkatamoy yang dimana? Dia apa ini, Bu? Èngghi. Èyatorè. Mon samangkèn laèn, enggak dâteng dhibi'. Enggak dâteng dhibi', mungkin nyèpper ka bengko, èngghi. Pas cowok padâ ta' ghenna, mungkin, Bu. Padâ ta' ghenna. Èngghi. Lambâ' sahabat ka Kanjeng Nabi kadhi ka'dinto. Kanjeng Nabi hijrah dâ' ka Madinah, rebbhu'ân, rebbhu'ân. Sè longguna Kanjeng Nabi. Sampè' akhèrra dhâng pon mukim, sahabat ngatorè longghu, ngatorè longghu. Lambâ' cara panèka. Sapa anu, bâdâ manjhâr dâri Jhâbâ. Bâdâ dimma? Anèka polè. Anèka jhughân termasuk sunnatur Rasul. Lambâ' panèka bâdâ tamoy dâri Jhâbâ. Sè èmolè'è bhâlâ sè terdekat. Kan jârèya, kan? Bânnè bhâlâ sè palèng soghi. Sè terdekat. Ghânèka sunnatur Rasul jârèya, ya. Isarè, sapa bhâlâ engko' yang dhulân, ya? Adâ', engko' sè semma' bhâlâ karè dhu bâbâ. Sapa rowa? Bâbinè', ma' teka bâbinè' pagghun. Cara ghânèka. Saèngghâ lambâ' manabi ta' noro' cara ghânèka èkritik. Dhâddhi caca, kan? Iyâ, jârèya sèngko', rè. Engko' ta' tèra'. Èkacaca. Lambâ' cara ghânèka. Akadhi bhâdhân kaulâ kanto dhimèn, ya, panèka jhughân. Nalèka bhâdhân kaulâ ka Moncar. Ya, jârèya kaulâ seppo la, kan. Ghi' bâdâ è pondhuk, ghi' ka Kalimati. Lè kanto bhâdhân kaulâ kanto Bâ'na mon ka Kalimati, jhâ' entar ka Sibaweh almarhum. Ka Sibaweh ka'dinto almarhum katana Ka' Bahar. Bârâmma dhu bâbâ. Dhemma bâbâ. Ka anu, ka bâ' sahuyana. Manjhâri sabâbâ. Ya kan, boleh jadi kan, ya. Lambâ' kadhi ka'dinto seppo. Dhâddhi, Sunnatur Rasul, Masya Allah. Lambâ' untuk èlaksana'aghi ongghu-ongghu. Dhâddhi bâdâ kajun, la bisa nyamana jhâlânna, bhunten. Pagghun pertimbanganna cara ghânèka. Nyarè ghellâ' kemma sè palèng semma' ka bhâlâna, ghânèka èmolè'è. Èngghi manabi kanca, jika kancana sè lebbi akrab, tadâ' bhâlâ sakalè, coma kanca bâdâ si A bân si B. Lebbi semma' ka si A, èngghi si A. Sampè' cara ghânèka. Dhâddhi abâli ka sè ghellâ', sè èkoca'aghi tamoy, sè èkoca'aghi napa sè andi' hak, jaizah, dhiyafah, tor jhughân sadaqah, ka'dinto wa huwa al-qadim min baladin akhara. Amma alladzi yaqsiduna wa huwa min nafsi baldatina wa laisa qadiman minas safar fa yusamma zairan. Tamoy sè dâteng dâri dârâna dhibi', bârâ' dâri lenteng. Napa-napa lèghun bârâ' dâri Pangabâsèn, lèghun bârâ' dâri Jhâdhung, Kanja, amèn. Ghânèka anyama zair. Acabis. Ka syair kan ampon padâ bân anembong. Sadaka biyasa ta' berlaku sè nyama ghellâ' jaizah, dhiyafah pon ta' berlaku. Coma, èmoljâ'aghi kalabân penghormatan sè tèngghi, mungkin lebih bagus. Wa amma zair, fala syakka anna it'amahu wa ikramahu yadkhulu fi umumil amri bi it'amit ta'am wal ihsan ilan nas. Walakinnahu laisa huwa dhaif alladzi aujaban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ikramahu wa ja'ala lahu haqqan fi malil muti. Dhâddhi, bâdâ bhidhâna antara tamoy bân orèng sè amaèn. Anèka la sè umum lambâ', la lambâ' sè umum dhâ-zaman kona, orèng ka'dinto bânnya' sè kadhi kènto. Jhâ' papalona ponapa, hikmahna ponapa, sèngghâ orèng sè namoy ka'dinto mendapat perlindungan, kan. Ta' andi' compo' bân samacemma, ta' andi' bhâlâ bân samacemma, pas sobung hotel bân napa-napa. Sèngghâ kan bisa ngèdhep è ghâriyâ. È orèng sè tamoy. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin li Muslimin, wa la yahillu li muslimin ay yuqima inda akhihi hatta yu'azzimahu. Bân ta' halal li muslimin, è kandi' orèng Islam, ay yuqima, ponapa mukim, neng-enneng, inda akhihi, è dâ'enna tarètanna ghellâ' muslim, hatta yu'azzimahu, sampè' nyebbhâbbhâghi dhusana muslim. Nah, sampè' ghellâ' nyebbhâbbhâghi dhusana akhihi, bân muslim akhihi. Dhâddhi orèng ghâdhâ ta' ollè bhunten, namoy neng-enneng ghâna orèng, abit artèna sampè' nyebbhâbbhâghi towan romana ghellâ' dhusa. Ma' bisa nyebbhâbbhâghi dhusa, nyebbhâbbhâghi ghellâ' dhusana towan roma. Bângkè kan kaya sampèyan angongo'an. Nah, rèya, nemmarè pagghun ta' molè-molè, rèya. Kan nyebbhâbbhâghi dhusana, kan? Angongo'an. Napa-napa polè kennengngan sempit ompamana. Kan cara ghânèka, ana' engko' dimma sè neng? Yèn bâ' saarè kan bisa èpaghâllu-ghâllu. Kadhi ka'dinto. Hatta yu'azzimahu. La tamaso' jhughân tamoy sè anyama zair. Namoy dâ' ka orèng jhughân kodhu èjâgâ. Jhâ' sampè' hatta yu'azzimahu. Namoy kodhu tao bâdâ tatakramana. Mon pon malem jam sekian, nah, molè, jhâ' sampè' towan romana angongo'an. Napa-napa polè bâkal sè la pagghun. Ta' ètondhung bân towan roma, ta' dhâddhi towan roma nondhunga. Engko' andi' hak towan roma nondhung. Ta' dhâddhi sengka. Tapè lampuna molè patè pon sè budiyân patè lampuna. Karè palèng bhârâ. Ghânèka pangartè, pagghun, ghi' sè pagghun. Tadâ' parlo ngator-ngator sè laèn-laèn, terros pagghun ta' molè, akhèrra gordènna totop. Gordènna totop. Kan bisa jalan. Pagghun, pagghun. Akhèrra laèn, jendhelana kancèng karè. Jendhela pon. Ollè anu pon. Jendhela. Dâgghi' akhèrra kadhi ponapa? Hatta yu'azzimahu. Sè dhibi' pas aku gulubuk è dâlem. Ampon ta' latèyan kèya, dhibi'. Ma' ta' molè, molè tamoy jârèya. Dhâddhi kèna kodhu èjâgâ. Nah, dhâddhi ngala' saparlona, parlo kèng ka'dimma, ghânto engko'. Dhâddhi tamaso' bâktona. Bâktona namoy, tor jhughân abiddhâ namoy. Dhâddhi, nalèka ghellâ' orèng, pongghâbâ mamana, jhâ' tamoyaghi agghu. Sampèyan jhâ' namoy, ghânèka bân nyamana ta' beretika nyamana. Jhâ' sè tao jhâ' pongghâbâ. Otabâ bânnè pongghâbâ, orèng sè ngoli sabbhân arè. Pagghun bâllu', harus ngallu', entarè ngabâca kan pokal. Lah, ghânèka nyamana ta' onèng ka tatakrama. Dhâddhi kodhu èjâgâ jhâ' sampè' hatta yu'azzimahu. Sampai menyebabkan dusana tuan rumah. Qalu, "Ya Rasulullah, wa kaifa yu'azzimuhu?" Mator sahabat, "Ya Rasulullah, wa kaifa yu'azzimuhu?" Bân kadhi ponapa sè maksod muslim ka'dinto nyebbhâbbhâghi dusa dâ' ka tuan rumana, dâ' ka akhihi? Qala, adhâbu pas Kanjeng Nabi, "Yuqimu indahu." Mukim ghellâ' muslim, indahu, è dâna akhihi, wa la syai'a lahu yukrihi bihi. Bân tadâ' pan-ponapan lahu è kandi' akhihi, yukrihi bihi, sè bhâkal ka-ngangka'è akhihi, hi dâ' ka muslim, bihi kalabân syai'. Saèngghâ akhèrra abâ'na pas tang-taotang. Nah, nah. Jadi kodhu jâgâ, kodhu. Jadi kan nyamana ta'sim otabâ tahrij dari haraj. Dhâddhi lamon tuan rumah lèmpo ghi sakejjhâ'. Laèn pas ta' èbâghi, ta' èbâghi parana. Anu. Mungkin. Lah, tamaso' jhughân tatakramaèpon nyapot orèng sakè'. Nah, ini ya. Jhâ' bit-abit mon nyapot orèng sakè'. Soalla ponapa jhâ' orèng sakè', kadhâng orèng sakè' kadhâng terro jhurâ. Kan jelas nih. Kadhâng nalak terro mokka' apajâna. Kecuali orèng sè lakar èkabhuto bân sè sakè'. Oh, ta' talengkong. Anu, kaulâ, anu, talengkong. Èkabhunga parana, ramon abit, laèn. Laèn. Dhâddhi pagghun nèngghu, nèngghu ponapa ghi? Nèngghu ghellâ' kabâdâ'ân. Dhiyâ bâli dâ' ka ghellâ', sè ghellâ', èngghi ka'dinto masalah ghellâ' tatakramaèpon tamoy, tor jhughân bâdâ tatakramana jhughân tuan rumah. Tamoy jhughân tatakramana, ka'dinto mondhut kennengngan sè lakar ètonjhu' sareng tuan rumah. Èngghi, empana sonneng di tèmor, di tèmor, jhâ' neng di bârâ'. Sabâb ponapa? Sè tao dâ' ka napa ghi rahasiana compo'na kan tuan rumana, kan? Mon neng di tèmor tako' anu, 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 sabâb di bârâ', itu neng di bârâ'. Polè, manabi ghi' bellun èèdi'i bân tuan rumah, ta' ollè molè. Sehingga teppa' ka tuan rumahna sè sap-makessap aghâjâ' laon cè' molè bârâ'. Sè katobuk ngenneng ghâllu. Dhâddhi kodhu ollè èdi. Dhâddhi manabi sampèyan ta' èdi bân tuan rumah, dhusa. Palèman ghellâ' dhusa. Dhâddhi ngantos èdina tuan rumah. Lah, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Sayyidina Ali, "Ya Aliyu, idza nazala dhaifun, nazala ma'ahu rizquhu." Ali, bilâ ghellâ' tamoy dâteng, maka è bâkto jârèya rejhekkèna dâteng kèya. Ca'èpon orèng towa, tamoy ngèbâ rejhekkè. Idza nazala dhaifun, nazala ma'ahu rizquhu. Tamoy ngèbâ rejhekkè. Lah, karana ghellâ' dhâbuna Kanjeng Nabi tamoy ngèbâ rejhekkè, abâ' yakin, oh, ngèbâ rejhekkè. Maka sanget patot abâ' ghellâ' pas males kalabân ikramud dhaif. Kan dalam acara ghânèka angghuna. Manabi èpadâlem, ngormat tamoy, ongghuna ghânèka tamaso' imbalan nyamana. Bâbâles dâ' ka bân-ghibânna tamoy sè aropa rejhekkè. Napa-napa polè tamoy sè ngèbâ rejhekkè sè paddhâng, bitong, sajân laèn polè. Kakè dhiyâ. Dâteng ngèbâ rejhekkè. Wa idzartahala, bân bilâ ampon palèman, Bâdâ sabâgiyân wa idza raja'a. Bilâ pon palèman tamoyya. Irtahala ma'ahu bidzunubi sahibi dzalikal manzil. Bilâ tamoyya ka'dinto nyèngghâ palèman, la ka'dinto tamoyya ka'dinto palèman kalabân ngèbâ dhusa-dhusana sahibul manzil, tuan rumah. Fayulqihi fil bahri. Pas èbuwâng ka tasè'. Kènèng ghun anu. Kata napa nyamana ghi? Tamsil. Dhâddhi mangkat ghellâ' ngèbâ rezeki sè nyama tamoy, mandhi molè dhusana tuan rumah na èangko'. Pas èbuwâng ka tasè'. Ponapa ta' bhunga abâ' katèka-katèka ka'dinto? Ponapa ghellâ' èmana abâ' angghâi bhiddhâng settong bân emmè goreng ompamana? Jhâ' sè la rezekina, ngèbâ rezeki. Marè rowa. Ghi' ngèbâ ghellâ' dhusana towan rumah. Mangkana kan bâdâ ka'dinto kadhâng bân na'-kana' kadhâng èkèrèm lèbât WA, kadhâng bân carèta, sa. Jhâ' bhâdhân kaulâ ta' bhâkal acarèta karna bhâdhân kaulâ ta' mangghi sombherra. Bhâdhân kaulâ nyarè dhâri hadis-hadis ta' mangghi, tidak bhâkal acarèta. Biasa. Kan ècarèta'aghi jhâ' Kanjeng Nabi kan. Biasa bâdâ carèta. Coma bhâdhân kaulâ dhibi' ta' bhâkal nyarèta'aghi, ten. Anèka dhunnya sè bâdâ è WA. Bâdâ sèttong orèng, sèttong sahabat, ca'èpon ka'dissa'. Tapè sènga' kaulâ ta' mangghi. Napa ghi ta' mangghi katerangan è kitab-kitab laèn, è kitab hadis. Coma è ka'dinto. Coma pagghun karna kaangghuy fadhilul a'mal, bisa ghi panjhennengngan artèna arep. Ca'èpon carèta ka'dissa', lambâ' è zamanna Kanjeng Nabi bâdâ sèttong orèng lakè' ka'dinto, napa ghi lako ka tamoyya. Ka tamoyya mènolo. Sè binè' ghi jhâ' biyasa kadhi ka'dinto. La kan molaè ghi sè lambâ' nèng buru mangkèn. Lha sè binè' kan jhughân amongan ka sè lakè', maksud tamoy mènolo. Jhâ' tamoy sè empon pon amongan. Biyasa aja. Jhâ' lako akla bidhâ, jhâ' anu. Akhèrra kadhi ponapa? Mamadhun dâ' ka Kanjeng Nabi. Lambâ' kadhi ka'dinto, langsung ka dokter. Langsung mamadhun ka Kanjeng Nabi. Nyo'on papangghi dâ' ka Kanjeng Nabi, atamba ka Kanjeng Nabi. Lha sapanèka jhughân sakanca'an kodhu kadhi ka'dinto. Atamba lha. Mon bâdâ masalah, minta tamba ka kancana. Bânnè minta tamba. Mon minta tamba kan pas dhâddhi provokator kan jhâ' orèng. Piye anu marè binè cara ghânèka. Adhu, abinè polè. Mato dusa. Kan mon dina polè nyerah kiya, piye? Lha ghânèka bânnè atamba nyamana, atamba. Dhâddhi pas ka Kanjeng Nabi kadhi ka'dinto. Baru ka Kanjeng Nabi, "Iyâ, dina. Kabâlâ ka sè binè', yâ. Engko' dhusa. Kabâlâ ka sè binè', engko' dhusa lakona. Pas è nalèka sèngko' dâpa' dhusa, dhâggi' engko' mandhi maso', engko' abâssaghi." Nah, ca'èpon sè carèta, abâssaghi. Sèttong. Sè kapèng duwâ', dhâggi'ân engko' mandhi molè, dhâggi'ân abâssaghi kèya, kabâlâ ka sè binè'. Ampon, akhèrra Kanjeng Nabi ka'dinto rabu sareng para sahabat. Yâ bisa, yâ abâssaghi sareng orèng binè' ka'dinto. Onèng-onèng sè ka'dinto, cora'na ka'dinto Kanjeng Nabi sareng sahabat ka'dinto sadhâjâ abâk ta' lè-ollè ghâdhâ-ghâdhâ. Ka'dinto sè èkoca'aghi, "Nazala ma'ahu rizquhu." Kanjeng Nabi sareng sahabat abâk ta' lè-ollè. Ampon. Jembhâr kan. Cè' lè-ollè nyaman. Pon, satengnga pon lastarè. Bhubhâr Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sareng para sahabat ka'dinto ngèbâ ghellâ' kèbân-kèbân, napa kèbân-kèbân sè nyengnga', sè bâdâ è bengkona, olar èghibâ sè bâdâ kassa', kala èghibâ, pokokna kèbân-kèbân sè berbahaya sè bâdâ è bengkona ghânèka èghibâ bân tamoyya. Ampon, akhèrra kadhi ponapa? Saddheng Kanjeng Nabi bhubhâr acarèta pas sè lakè'. Bârâmma? Apa sè tangalè bâ'na ghellâ', Lè'? Buh, anu, Mas, bhâdhân kaulâ ka'dinto partamana ka'dinto saddheng Kanjeng Nabi rabu sareng para sahabat, bhâdhân kaulâ nèngalè Kanjeng Nabi sareng para sahabat ka'dinto ngèbâ lè-ollè ghâdhâ-ghâdhâ. Kadhâng bubar remma. Adhu bubar ka'dinto Kanjeng Nabi sareng sahabat-sahabat pola ngibâ bhârâng-bhârâng kèbân-kèbân ghellâ' sè berbahaya sè bâdâ ka'dinto. Olar-olar, kala, nga'-sengnga', èghibâ kabbhi. Iyâ, cara jârèya. Lah, akhèrra orèng binè' ka'dinto pas lebur ka tamoy. Parlo. Andi' binè cara ka'dinto parlo, cara ka'dinto. Yo, no. Cè' coma-coma pètodhu, ya. Lah, ghun hadis kata sè buru. Dhâddhi, "Idza nazala dhaif, nazala ma'ahu rizqu. Wa idza irtahala, irtahala bidunubi sahibi hadzal manzil." Terus, "Fayulqihi fil bahri." Napa ta' bhunga'a? Andi' cara ghânèka. Tamaso' polè. Coba kodhu sabbhâr, mastè èuji bân Allah. Bân mastè èuji. Kadhâng dâteng tamoy ka'dinto bân Allah èpapaddhâng pajhât. Hasèyatta, manfaatta. Sampèyan mangkat ampon siap, sehingga sapèda motor pon odi' pas bâdâ tamoy. Sampèyan andi' hak kaangghuy nolak, kan? Bâsa mènta ètolak. Pangghi ghâllu, cek, cek, sampè' lastarè. Kadhâng ghânèka, hikmana, andai kata sampèyan mangkat è jam sè partama, è bâkto tamoy dâteng, mangkat, sampèyan ghânèka bhâkal napa kecelakaan. Tapè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâri' rejhekkèna. Rejhekkè kaangghuy ta' calak, tamoy èbâri' dâteng. Dhâddhi èalang secara samar nyamana. Nah, coma ta' langsung anu, la cè' mangkat. Bâ'na mangkat satèya bâ'na, Bu, ngètabrak dua kali jârèya. Ta' mangkat. Tapè cè' èpasamar. Masalah wa' èbâri'. Mon mangkat è ghâdhiyâ, kadhâng akan terjadi kecelakaan. Saèngghâ bân Allah ètunda. Èbâri' tamoy, èbâri' ponapa, èbâri' ponapa, bân samacemma. Tapè abâli ka sè ghellâ' ghânèka pagghun karassa ka iman sè bâdâ è abâ'. Manabi ghellâ' ta' abâli ka ghânèka, aprèyan ka tamoy. Buh, jârowa. Coba mangkat ghellâ' kan lajun ollè pèssèna. Jârowa sè mondhut. Tamoy ta' ghenna. Ada. Gara-gara jârowa. Saèngan ghellâ', enjâ'. Paju sakèyan. Ta' paju, la. La sè mellèya la tadâ' la molè. Cè' jârowa. Nah, tapè lamon kabbhi ghellâ' abâli ka Allah Ta'ala, maka cara ghânèka. Arèya ghellâ' mastè bâdâ hikmana. Dhâddhi, tamoy. È nalèka abâ' ampon onèng dâ' ka hikmaèpon, onèng dâ' ka pan-ponapan sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, abâ' ka'dinto pas bhunga. Saèngghâ Sayyidina Ali karramallahu wajhah ka'dinto, manabi ka'dinto samènggu ta' katamoyan, pèttong arè ta' katamoyan, ka'dinto molar. Molar. Dhusa apa sèngko'? Apa dhusana sèngko' ma' pas tadâ' tamoy? Mala ampon bhidhâ mon samangkèn, kan? Mon samangkèn molar ghi' ghânèka, bâdâ dua kemungkinan, ma' tadâ' tamoy. Coba sama bâdâ tamoy bhândhâ'ân, cair bhândhâ'ân. Laèn urusanna ka ghânèka. Ghânèka bânnè masalah cara ghânèka mon sè lambâ'. Èka sossa. Aromasa abâ'na andi' sala ka Allah, aromasa andi' sala. Sampè' jhughân parlo èkaonèngè, dhâbuna Kanjeng Nabi jhughân, compo' ka'dinto. Manabi compo' sè kasebbhut ta' èpaso'è tamoy, ta' èpaso'è tamoy sakalè, maka malaèkat rahmah ta' bhâkal maso'. La tadkhulul malaikatu baitan la yadkhuluhu dhaifun. Dhâddhi compo' sè ta' pernah èdâtengngè tamoy, ta' èpaso'è malaèkat. Lha saèngghâ, nah, pas akhèrra, èsarè solusina, bârâmma carana bungko sopajâ ghellâ' artèna èpaso'è malaèkat. Orèngnga pas jhâng-onjhâng. Kan cara ghânèka. Jhâ' ngonca' bân bulân. Otabâ lèbât dhâri kompolan rutin. Kan dalam rangka acara ghânèka kèya. Sabâb ponapa? Compo' tamba bânnya' tamoyya, tamba barokah. Tamba bânnya', tamba bânnya', tamba tamoyya, tamba bhâghus tamba ka'dinto. Lha bâri' kèya tamba sakonè' tamoyya, tadâ' sakalè. Paèng sabbhân bulân sèttong, bârâ' sè namoy. Ma' ta' namoy, tako' rè namoy. Sè toju' korsèna tako' ta' namoy. Orèng kan coma lajâng pon ta' katembeng ko'. Sè mata pasoè tamoy, karana ka'dinto, karana orèng ngangguna, bânnè karana bengkona. La engko' jhâ' tamoy ghânjhâr padâ, ta' tamoy sakalè, bânnè karana bengkona. Orèngnga. Karana orèngnga kadhâng bengngès. Mon namoy èsangka cem-macem. Mon lagghu namoy, laèn komentarra. Èsabâ' ka Facebook, lucu. Maso' ka status. Wah, ada tamu yang tidak tahu etika, misalnya. Tako' sè namoy, ya. Dhâddhi pabhunga. Andi' compo', sè compo' ka'dinto artèpon ghosèk èpasoè tamoy. Kalabân sarat, tamoyya ghellâ' bâdâ polè, tamoyya. Kalabân sarat, tamoyya ghellâ' bânnè tamoy sè nanaghiyâ. Mola jhâ' tamoy sè nanaghiyâ, ghi' ghu bâdâ tamoy sapa karo anu namoy nanaghi. Mandhi dhuhur dâteng polè tamoyya ghellâ' nanaghi polè. Sar-asar dâteng polè, ma' bâdâ rammè tamoyya. Mandhi tèngghu, nanaghiyâ. Lha, nèka kodhu dihindari, ya, ketika. Tako' dhâggi'ân salah paham. Mon salah paham èkabhunga, alhamdulillah. Ada tamoy sè bungko sè barokah ngono. Tamoy ta' molè-molè. Malah bâdâ sè ngantos sampè' molè ghâbugân dhuhur ngantos. Jhâ' ta' romana tadâ'. Yâ, bâdâ è dimma, bâdâ è dimma, bâdâ è dimma, bâdâ è dimma. Bân sama jemaah. Saka'dinto, babu istihbabit tabsyir wat tahni'ati bil khair, wallahu a'lam.